Kedamtang Paipai niphai 28 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Diring along biha klembang pen gari kedo atum chirung ponsi Diring kedam kevang atovar mesen nangji pura sand gravel kethok asai kedeng pon. Bangso asangti arlong kethok abangke sorkar aphan chikilok ta chokche. Un-an penke methang akhei adat chepadam ta charli pon nangji, anode sorkar atum ta nangmatha ponpo. Lason thakthaksi Diring rong throksi arat atum ardi dingphur pen tovar kaheno kachetong nang dolo. Lasi kachechak un-e ongsi sorkar mate KAAC atum aphan choton lokle pin pen biha klembang pen gari kedo atum chirung ponsi Diring kedam atovar kedo kave kilometer 5 akahelo ajak sand gravel kethok asai deng pon nangkoklo. Diring apuling along, mane Golaghat pen Karbi Anglong ahoi, laso chekoinot ahoi adak along isi tovar kahingno thektik, lasi nelitum school abus pen chenglok, hospital kedam atum pen chenglok ta kedamno dak asonlo. Lasi nelitum jongjung akhei adat pen la businessman keklem lapen la rong school osomar kachetoidun a-guardian atum pen cherap chetusi lapen anparta ladak non Eklavya School a construction atum pen setame dumper mane JCB along hum humni nangpidunlo. Lasi nelitum la-an ke tovar kachelengno dak pen ajoine nelitum pini korte atum pen kadokave don, mane jirpo jirpi atum pen la Diring arat atum an nelitum chelangsi laso tovar pini kecheklem pon nangkoklo. Labangso along nangkacherapdun lake Eklavya School pen JCB lapen Soros Chetri pen dumper nangcherapdun. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi sitame nangcherapdun tha pusi Diring arat atum pen choningri pon. Lasi pulo ke nelitum chetherak meme angpinlo, methang kedam kevang pen chenglok gari motor chepon ta kabor-ilo, laso si la ilitum ahoi methang Karbi Anglong ahoi atovar abangke methang a chetherak meme ongsi nelitum rong throksi arat nelitum chengrumsi nelitum pini klem. Dun long pen laso news lang pen alangli prapjin pen nelitum aphan ansose non lake thok prui prui pen ako nangkepathok thupi pameji aphansi alangliphan choningrilo lapen nelitum Diring along keduk kesung tame alangli chini nangji pusi neli ahin pen choningrilo. Duarbagori pen Thomson Terang report, KTV News.